En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. En este sábado 7 de mayo, como todos los sábados primeros de mes, debemos honrar y desagraviar al Inmaculado Corazón de María, como nos lo pidió la Santísima Virgen en Fátima, advocación que en este mes de mayo la Iglesia recuerda hasta el mes de octubre, recordando así sus distintas apariciones a los tres humildes pastorcitos de Covadiría, Jacinta, Francisco y Lucía. La Santísima Virgen María insistió en la devoción a su Inmaculado Corazón, pero también al aferrarse a la devoción del Santo Rosario. Estas dos devociones son las que Dios usaría por intermedio de María para salvar al mundo, para que el corazón inmaculado de la Santísima Virgen María al fin triunfe. En este primer sábado en que honramos y desagraviamos a la Virgen Santa, queremos desagraviar su Inmaculado Corazón. Por eso, recordando esto, la saludamos a ella, honrándola, como hacemos todos los sábados, con este saludo sabatino a la gloriosa Madre de Dios, especialmente en este tiempo pascual, a ella que es la mujer vestida de blanco, vestida de la luz pascual. La saludamos con el canto solemne de la Regina Cheli. Regina Cheli, letare, alleluia, qui atque neruisti portare, alleluia, resurrexi. Virgo Maria, alleluia, quia surrexit Dominus vere, alleluia. Oremos. Señor Dios nuestro, que hiciste del corazón inmaculado de la bienaventurada Virgen María una morada para tu Hijo y un santuario del Espíritu Santo, concédenos un corazón puro y dócil, para que siempre, obediente a tus mandatos, te amemos sobre todas las cosas y ayudemos en sus necesidades a nuestros hermanos. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Dulce corazón de María, sed la salvación mía. Dulce corazón de María,
sed la salvación mía. Dulce corazón de María, sed la salvación mía. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Se vuelve nuestro rostro a ti, María. Por ti claman los hijos de los hombres. Tu nombre llena el mundo de alegría. Los pueblos tienen sed de tu presencia. Queremos ver tu rostro y quedar limpios, saciarnos con el brillo de tus ojos. La luz iluminó nuestro camino. A Cristo nuestro hermano diste al mundo. El Rey se enamoró de tu hermosura. Una corona de justicia. Tú tomas nuestra mano y nos levantas al trono de la gracia de tu Hijo. Reina del cielo, alégrate, aleluya, porque el Señor a quien has merecido llevar, aleluya, ha resucitado según su palabra. Aleluya. Ruega al Señor por nosotros. Aleluya. Gózate y alégrate, Virgen María. Aleluya. Porque verdaderamente ha resucitado el Señor. Aleluya. Oh Dios, que por la resurrección de tu Hijo nuestro Señor Jesucristo has llenado el mundo de alegría, concédenos, por intercesión de su Madre, la Virgen María, llegar a alcanzar los gozos eternos. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén.